Ili nomas sin anonimae, ili estas repiratoe cun steroidoe tractantae la reton kiel real vivan videoludon, glutante retejoin, invadante MySpace contoin, interrompante la vivoin de senculpae homoi. Kaj se vi kontraŭbatalas, atentu! Schumann elspuras la repiratajn bandojn en ĉi tiu Fox 11 enketo. Detrui, mortigi, ataki! Minacoj de bando de komputilaj repiratoj nomantaj sin anonimaj. Mi havis 7 malsamajn pasvortojn kaj ili ŝtelis ĉiujn. Ĝis nun ili atakas senkulpajn homojn kiel interreta malamo maŝino. Ŝajne ni ne pardonas, ni ne forgesas. Tiuj, kiuj kontraŭbatalas, alfrontas mortminacojn. Anonimuloj eĉ minacis bombi sportajn stadionojn. Mi credas che ili estas enlandaj teroristoj. Ilia nomo devenas de ilia sekreta retejo. Ĝi postulas iun gastiganton en la retejo resti anonima. MySpace uzantoj estas inter iliaj plej ŝatataj viktimoj. Homoj kiel David. Sekve mi konstatis, ke mia paĝo estis plena je fotoj de nudaj iĉoj. Anonimoj hakis lian paĝon kaj kovris ĝin per gejaj seksaj bildoj. Lia koramikino forlasis lin. Ŝi pensis, ke mi estis malfidela al ŝi kaj havas rilatojn kun multaj viroj. Per viruso ili paneigis lian komputilon kaj uzis lian propran retpoŝton por infekti ĉiujn en lia listo de amikoj. Mi havas 90 amikojn kaj el ili la komputiloj de 32 estis detruitaj. David ŝajne estis nur hazarda viktimo. Ni trovis lian MySpace pasvorton en subtera pirata reteo ligita al anonimaj. Estis laŭvorte miloj de ŝtelitaj pasvortoj en tiu reteo, kaj viktimoj scivolas, kiel ĉi tio okazis al mi. Ili diros al vi: Ni volas krei haoson kaj malordon en la vivoj de homoj. Ĉi tiu repirato, kiu volas, ke ni kaŝu lian identecon, pasigis monatojn kontrolante retejojn ligitajn al anonimaj grupoj. Ili ridas, ili ĝuas ĉi tio, ili profitas per tio, kion ili nomas LOLs. LOLs estas koruto de LOL, kiu signifas modoro angle. Anonima spertas egan LOLs pro hazarda petolo, ekzemple trompanta interretajn porinfanajn ludojn kiel Habbo-Hotelo. La petolaĵoj ofte estas kontraŭsemitaj aŭ rasismaj kaj ĉiam afiŝitaj en la interreto. Sed vere eposaj lulzoj venas de atakoj kaj invadoj ĉe la anonimula retejo markita kun I. Ekzemple ilia tutlanda kampanjo por ruinigi la fino de la nova Harry Potter libro. Atentu, infanoj! Voldemort mortigis... Ilia plej fifama riskago? Bombminaco kontraŭ 7 futbalaj stadionoj, kiu altiris atenton de la nacia amaskomunikilo. La aserto estas, ke la kamionoj ŝarĝitaj kun radioaktiva materialo estis krevigitaj en la stadionoj. Unu viro estis arestita pasintjare post afiŝi la minaco, nun konsiderata kiel trompo. Li deklaris sin nerkulpa kaj atendas juĝon. Ĉi tiu reperato finfine laciĝis. Mi decidis aŭfermi anonimajn bandojn, haltigi ilin, aŭ simple malhelpi tiom multajn kiom mi povas. Anonimaj markis lin kiel mortiganto de LOLs, akuzante lin pro detruo de ilia fonto de amuzo. Ili diris, ke ili seksperfortos min, mortigis min. Lia patrino ankaŭ batalas kontraŭ Anonima. Ŝia tuta familio estis atakita. Ili afiŝis bildojn de ni ĉiuj. Anonimuloj ankaŭ afiŝis ilian hejman adreson kaj telefonnumerojn. Resume, ili diris: vi havas la informojn, nun faru kion vi bezonas fari. Iru, ek! Iru. Mortaj minacoj inundis la domon. Via infano estas submetiĝema emo-ulo kaj mi tranĉos lian gorĝon. La koro frakasas. Oni bezonas gardi sian familion. Ŝi instalis elektronikan sekurecon, telefonon, spursistemon kaj aĉetis hundon. Sekve ŝi komencis spuri membrojn de anonimaj, alvokis la FBI, sed timas, ke ili ne agos antaŭ ol estos tro malfrue. Ĉu vi agos? Se unu de ni finiĝos morta, verŝajne. Rakontis iuj viktimoj, ili nur esperas, ke anonimuloj enuiĝos kaj forgesos pri tio. Kion diras internuloj? Ne kalkulu je tio. Laŭ iliaj komunikaĵoj, ili neniam forgesas. Per Schumann, Fox 11, novaĵoj.